En la mondon venis nova sento, tra la mondo iras forta voko. Nu, saluton kaj bonan vesperon, almenaŭ vespero ĉi tie en Britujo. Do mi jam pardonpetos, se mi devos foriri, aŭ, nu, mi evitos tion, sed ni ĵus devis voki al plombisto, tubisto, pro aperinta liko en la plafono, domaĝe. Sed mi restas ĉi tie. Mi estas Tim Owen, direktoro de la Esperanto-Asocio de Britio, kaj mi volontulis paroli pri libroeldonado. Tio estas temo, pri kiu mi sciis pli-malpli nenion antaŭ eĉ iom da tempo, sed nun mi havas iom da sperto pri la afero. Do jen mi kun la libroj, kiun ni en EAB eldonis en iom pli ol unu jaro. Do ni iris de nulo al multege en relative malmulte da tempo. Do mi volas iom paroli pri tiu sperto, kiel fakte oni fariĝas eldonisto, kaj paroli iom pli vastasence pri libroeldonado, libroj ĝenerale, la merkato en Esperantujo, sed mi konstatas, ke jam mian muzelon vi vidas ie tie en la ekrano, kaj ni tute ne volas vidi ĝin duan fojon, do jen pli bela bildo por, ni diru, reklamceloj pri EAB. Do, jen la afero, do tute unue mi ne sciis detalojn pri libroeldonado en Esperantujo. Do, mi konfesas, ke jes, mi legis tiun mirindan verkon de Ivo Lapenna kaj aliaj, Esperanton en perspektivo, kaj ĝi havas multege da informoj, sed mi mem ne vere konsciis aŭ memoris. Mi estas do kontenta, ke UEA publikigis la informojn, kaj oni povas eĉ nun vidi tion en la katalogo. Do jam ŝokis min, ke en tiu vendejo oni povus aĉeti ĝis preskaŭ, pli ol 7000 diversajn librojn. Tio estas pruvo, ke la merkato estas jam sufiĉe vasta, sed aliflanke, kiom da aŭtoroj, verkintoj troviĝas malantaŭ tiuj projektoj? Do ŝajnas, ke por tiu libro estas duono da aŭtoro, do ĉi tio pensigas, ke ne vere estas fekundaj, multe da fekundaj, saluton, Pebbles. Ne multege da, ĝi ne volas, ne multege da diversaj fekundaj aŭtoroj en Esperantujo, ĉar multaj kompreneble devas eldoni nur unufoje, por ke tiu statistiko estu ĝusta. Kaj tria ŝoko estis, ke fakte do por tiu kvanto da libroj estis pli-malpli 2000 diversaj eldonejoj. Do, tiuj grandaj naciskalaj estas treege maloftaj en Esperantujo, do ni estas unu plia. Do dua demando pri la eldonado estas do, kiom da eldonoj aperas en ĉiu jaro. Do, denove mi ne havis tiujn informojn en la kapo, sed dank' al niaj amikoj en Kaliningrad, do tiu estis Aleksander Korĵenkov kaj Halina Gorecka, oni povus ekscii pri tiuj faktoj, ĉar ili publikigas ilin uzante la saman fonton, do libroj en la katalogo de UEA. Do ĝi ne estas tute scienca, sed ĝi estas relative bona indikilo. Kaj ni vidas do, ke en la lastaj jaroj oni ne atingis 200 librojn en unu aparta jaro, kaj fakte, supozeble pro la pandemio, eĉ ne 100 en la lastaj informoj, kiujn mi legis. Do tio estis iom stranga pozicio por eldonejo, ĉu ne, decidi, do mi aldoniĝos al tiu longa listo en tagoj, kiam oni fakte apenaŭ disdonas, eldonas librojn. Kaj kiuj estis tiuj eldonejoj en la nuna tempo? Do, denove, dank' al Korĵenkov kaj Gorecka ni havas statistikojn. Do, por esti furora eldonejo en Esperantujo, laŭ tiu listo necesas eldoni nur tri librojn en unu jaro. Unualoke estis Monda Asembleo Socia el Francujo. Do, ili, jes, estas tre, tre aktivaj, sed ĝenerale ne tre, ni diru, konataj. Supozeble pro tio, ke la libroj estis apartaj, ili ne estis ĝenerale interesaj por ĝenerala publiko. Do, ekzemple, jen la listo. Vi ne povus legi sendube, sed mi povus informi vin, ke aperas ĉiam Trocko, Trocki, Oktobra Revolucio. Do tio estas ties sfero, sed ĝenerale por esperantistoj ĝi ne estas tiel furoraj kiel ekzemple Harry Potter. Kaj plej grave, laŭ la eldonista vidpunkto, estas tiu afero, tiu flanko, la vendoj. Do, denove mi havis informojn dank' al UEA, ĉar antaŭ kelkaj jaroj Mark Fettes, la tiama prezidanto, publikigis raporton pri la stato en UEA. Do ni konstatas, ke en tiu periodo dujardeka estis falo en la enspezoj, ĝenerale senhalta falo de ĉirkaŭ 50 000 eŭrojn en la jaro ĝis 20 000. Do tio estas sufiĉe granda falo. Do la vendoj estas nun 40 elcentoj de la pasintaj, kaj necesas pensi ankaŭ pri la tempodaŭro, ke se la linio estis plata, tio tamen ne estis treege bona afero, ĉar oni devus pensi pri la diversaj prezaltiĝoj, do 50 000 eŭroj nun ne estas same kiel en tiu epoko antaŭ la jarmilŝanĝo. Kaj por esti furora vendisto en Esperantujo, jes, ni havas ankaŭ tiujn statistikojn, denove dank' al UEA, kiu aperigas ilin en la katalogo, en la retejo. Do, jen listo, kiun mi kontrolis en supozeble komence de septembro. Do, mi ne scias, ĉu la afero estas plene legebla, sed mi povus informi vin, ke la unua, la dua, la tria, ili estas poŝtmarkoj, la kvina en la listo estas monero. Do, ne ĉiu fakte estas libro. Do la unua libro estas tiu kvara, mi volis tuŝi la sonon, kiu vendiĝis en trimonata periodo 10-foje. Do oni konstatas, ke en tiu momento, por trimonata periodo, por esti furora libro kaj troviĝi en la listo, necesis vendiĝi nur dufoje. Do tio estas iom maltrankviliga afero por eldonisto, kaj nun vi kompreneble volus scii, kiel do ni estis tiel frenezaj, ke ni decidis, ke ankaŭ ni fariĝos eldonistoj en Esperantujo. Kiel vi konstatas pro tiu bildo, ni jam eldonis sufiĉe da libroj en tiu tre mallonga periodo. Do mi klarigos iom pri libro-eldonado, kiel ni fakte kreas la librojn, kion necesas fari, kaj mi substrekas, ke en EAB temas pri tradukoj, do ni ne eldonis originalajn verkojn en Esperantujo. Jes, ni reeldonis kelkajn antaŭajn, tio estis relative facile, sed verki originale en Esperanto postulas multe pli da tempo ol traduki almenaŭ infanlibrojn, kiujn ni ĝis nun faris. Do, unue, se vi volus fariĝi eldonisto kaj fakte krei la varon, necesas alkutimiĝi al kelkaj teknologiaj postuloj. Do, temas pri, en unu flanko, tiu kvazaŭ dependiĝo nuntempe pri Word aŭ simila programo. Vi plene, plene, plene ne plu rajtas uzi ĝin. Private jes, por eldonado ne, ĉar oni konstatas la diferencon. Profesiaj eldonistoj ne enpaĝigas uzante tian teknologion, ili uzas ekzemple, plej kutime nun InDesign, aŭ ekzistas ankaŭ QuarkXPress kaj almenaŭ unu relative sukcesa senpaga alternativo. Do jam vi devas lerni tiun novan programaron, kiu estis sufiĉe, ni diru, malfacila defio en la unuaj tagoj. Poste la afero glatiĝas kaj multe pli boniĝas. Kaj denove estis tiu eterna problemo en Esperantujo. Ĝi ekzistis en la tagoj de Zamenhof. Temas pri la supersignoj. Do, laŭ mia persona opinio, se oni kreas ekzemple tiun mirindan libron, la tuta afero estas arte konstruita, kaj aparte kiam temas pri la sama ilustrinto kaj verkinto, tiuj estis elektoj kiel tuto. Do, laŭ mi, mi ne tuŝu ilin, ĉar mi ne povus plibonigi la vidan aspekton. Do mi ne povus uzi la plej bazajn litertiparojn, mi fakte devus uzi la samajn aŭ proksimajn. Kaj do mi havas tiun problemon, ke en la unuaj tagoj mi ĉiam devis preni tiujn tiparojn kaj aldoni supersignojn al ili, por ke mi povu uzi ilin. Tio estis aparte malfacila tasko en la fruaj tagoj, kiam mia komputilo ne estis sufiĉe potenca por fari tion sen ĉiama frostiĝo. Do, jen alia flanko, supersignoj. Estis tre domaĝe, mi lastatempe estis juĝinto en filmkonkurso, kaj unu estis preskaŭ perfekta ĝis la lasta momento, kiam oni vidas la nomojn de la kreintojn, kontribuintojn ktp, kaj oni elektis tiparon, kiu ne havas supersignon, kaj do unu litero kun ĉapelo anstataŭiĝis per alia tiparo. Ĝi estis tute evitinda problemo. Do jen la kutima maniero eldoni librojn, kaj mi uzas kiel ekzemplon la infanlibron de la jaro, La domo ĉe Pu-angulo. Do temas pri traduko, temas pri konata libro, temas pri iu kun iom da pezo. Kaj mi havas mian propran ekzempleron, mi povas konfirmi pri la pezo. Do kiel komenci? Do unue, oni simple ne povus diri, ke mi volas aperigi ekzemple Harry Potter en Esperanto, do mi faros tion kaj mi estos tuje miliardulo. Oni ne rajtas fari tion, necesas havi la rajtojn, necesas aĉeti la rajtojn fari la tradukon. Alie vi troviĝos en granda problemo. Aparte rilate tiujn pli komercajn nomojn, sed ne nur por la tradukojn, ĉar en La domo ĉe Pu-angulo ankaŭ la bildoj estas ikonaj kaj do ŝirmataj de kopirajto. Do ni uzis ilin. Jen unua versio, ni fakte ne konservis ilin tiaj, ni adaptis ilin en plenkolorajn. Kaj poste vi devas aranĝi la kontrakton, vi devas do pensi pri kio estas la merkato, se vi estas la homo, kiu havas la rajton vendi tiujn tradukrajtojn. Vi preferos fakte, ke multaj da diversaj homoj aĉetu ilin. Do en Esperantujo ni simple ne povus diri, do mi okupiĝas nur pri Germanujo aŭ Britujo, kiel povus fari nacilingvaj eldonejoj, ĉar oni simple ne povus vendi sufiĉe da ekzempleroj en Britujo. Do jam vi devas klarigi kaj, se necese, pagi iom pli por havi ekskluzivecon en la tuta mondo. Vi ne volas, ke iu alia rajtu ankaŭ aĉeti la rajtojn, ĉar vi ne volus, kaj ankaŭ tiu sama, nu, tiu kontraŭa firmao ne volas, ke vi eldonu libron kaj iu alia faros samtempe kun la sama nomo, sama titolo, ktp. Kaj vi devas kontrakti pri la kvanto. Do vi ne simple havas la rajton dum iom da tempo fari laŭplaĉe, vi devas diri: "Nu, mi fakte volas 500 aŭ 200", kio estas la cifero, ne gravas. Kaj kiam eldoni ĝuste estis fakte, mi diras ne gravas, ja, fakte jes gravas, ĉar vi devas pagi. Do, kiom eldoni? Do mi povus doni iom da kunteksto laŭ esperantologia vidpunkto, ĉar jen mia plej ŝatata esperantisto. Sed mi ne havas do buston de li, do Ludoviko restas ĉi tie. Tiu homo, tiu japano estas Ludovik Ito, do Ito Kanji, kiu eldonis la 58-voluman plenan verkaron Zamenhofon. Fakte ĝi restas iom super mia kapo nun. Kaj en la fruaj tagoj, kaj li prilaboris tiun projekton dum 4 jardekoj. En la fruaj tagoj li ĉiam plendis pri la nelegemeco, nelegemo de la esperantistoj, kaj ĉiam restis stoko de libroj, kaj mi citas, lia unusola amikino konservis ilin tre afable. Kaj en tiuj tagoj li presigis ĉiam 999 ekzemplerojn, kaj la kialo estas, ke por presigi unu, la kosto estis tute same kiel por tiu pli granda sumo ĝis 1000 ekzempleroj. Do li simple ricevis tiel multe kiel eble. Sed meze de la projekto li eksciis pri iu alia sistemo, aŭ almenaŭ iu alia firmao, kiu permesis al li elekti la kvanton kaj pagi laŭ tiu kvanto. Nu, la kerna afero por mi estas, ke li elektis ne plu 999 por vendi la plenan verkaron de Ludoviko Zamenhof al la esperantistaro ĉirkaŭ la mondo, li elektis presigi 200 ekzemplerojn. Do tio montras fakte kiom malmultaj da libroj povus entute aĉeti esperantistoj. Do, ja, do ni elektis tamen 500 por la Domo ĉe P-angulo, kio signifas, ke restas multo en nia stokejo. Do, vi devas jam laŭ tiu sistemo elspezi multe da mono antaŭ ol vi povus fari ion ajn alian. Vi enspezigos eĉ ne 1 pencon, 1 cendon tiel. Kaj jen pruvo, tamen ne tre klare. Do, kiam mi volis presigi P-angulon en Britujo, mi devis peti prognozon pri la kostoj, kaj por 500 ekzempleroj ĉiu kostus, do, tio estas 4 pundoj, kiu en tiu momento estis pli-malpli 5 eŭroj, sed ili mensogis pri unu grava afero, ĉar mi jam indikis al ili, mi volus, ke ĝi estu sur dika papero, kaj ili donis la prezon por tute simpla oficeja papero, kaj do en la vero la prezo altiĝis en Britio ĝis preskaŭ 7 eŭroj. Do ni ne povis presigi la librojn en Britujo pro la kosto. Kaj vi devas do konservi vian nun grandan amason da libroj ie. Do jen 100 skatoloj da libroj de EAB. Tio estis multe tro por la oficejo, do ni devis fakte lui alian deponejon por konservi ilin. Tiu ne estas la deponejo, tio estas ĉirkaŭ ili. La tuto estas multe pli eta, kaj mi devis iel do movi tiujn 100 skatolojn al la nova ejo. Sed vi havas rajton fari kelkajn ŝanĝetojn, ĉar fakte vi regas la sistemon. Do jen ekzemplo el unu el niaj infanlibroj. Temas pri kuniklo, la libro estas Ekster la kuniklejo, kaj en la angla versio oni legas Home Sweet Home, do en Esperanto La kara hejmo, kaj kaj mi ŝanĝis al Esperantujo. Kaj preskaŭ fiaskis fakte, ĉar dufoje en la libro, ankaŭ sur la kovrilo aperas tiu, kaj iu alia, kiu donis la permeson kaj poste devos kontroli kaj aprobi, rimarkis, ke la tradukoj ne estis konsekvencaj. Do mi devis klarigi, ke tradukante iun alian per La kara hejmo mi fakte fuŝis, kaj la ĝusta traduko estas Esperantujo. Kaj do, tio estis la tradicia maniero, sed la moderna kaj tiu, kiun mi konsilas al ĉiu, kaj vi vidos, ekscios poste kial, estas laŭmenda presado. Do tio estas ne same kiel la alia. Do vi devos tamen elspezi iom da mono por la rajtoj, se vi intencas traduki ion, kiu estas ŝirmata de kopirajto, sed la granda diferenco estas, ke vi ne plu devos presigi tiun grandan kvanton, aperigi ĝin en vian oficejon, iel trovi deponejon, tiuj kostoj vi nun ne plu spertos, vi ne plu alfrontos. Do, tio estas multe pli bona afero. Vi daŭre povas fari iom da tajlorado, sed ne multaj, ĉar vi ne plu rajtas diri, ke la paĝo esti tiel larĝa kaj tiel alta. Vi devos do labori laŭ kelkaj postuloj aŭ limigoj, sed la granda pluso estas videbleco. Do memoru, ke en Esperantujo oni apenaŭ aĉetas librojn. Tamen tio estas mia amiko el Usono, Mirti Smith, aŭ en Esperantujo Mirta. Kaj ŝi kontaktis min antaŭ nelonge, simple por paroli pri eldonado, ĉar ŝi mem eldonas librojn en Esperanto, do kelkajn tradukojn kaj facilajn librojn, sed ŝi vendas uzante tiun sistemon, kaj ŝiaj libroj aperos ĉe Amazono. Do ŝi diris al mi, kaj mi esperas, ke tio ne ĝenos ŝin, ĉar mi estas fiera por ŝi, rilate tiun agadon, ke ŝi en tiu momento havis kvar diversajn librojn, kaj en unu tago vendiĝis almenaŭ unu el tiuj kvar, el la serio. Do tio estis jam en la jaro, do preskaŭ 400 libroj, kiuj vendiĝas, ĉar oni trovas ilin en Amazono, per kutima butikumado. Oni ne devas ekscii pri Esperantaj libroservoj kaj poste kontroli, legi en revuoj. Oni povas hazarde serĉante Esperanton trovi ilin. Do jen granda sukceso. Kaj do ni uzis tiun sistemon por reeldoni ekzemple libron, novelaron de Marjorie Bolton, Okuloj. Kaj fariĝis evidente, ke kelkaj servoj en Britujo estas magiaĵoj, ĉar mi estis en Polujo, kiam mi kontrolis tion, mi ne komprenas zlotojn, sed oni diris al mi, ke tio estas bona prezo. Do, por miaj normoj, 10 pundojn, ne malbone. Sed tiu teksto estas free delivery worldwide, aŭ alivorte, senpaga affranko tutmonde. Kun pliaj informoj, ke la prezo inkluzivas diversajn impostojn por la Eŭropa Unio, ĉar, se vi jam ne sciis, ni en Britujo faris stultan decidon antaŭ kelkaj jaroj kaj izoliĝis de niaj amikoj en Eŭropo. Do tio signifas, ke eĉ se en via lando ne ekzistas Amazono, aŭ ne ekzistas io kiel Amazono, kiu decidis oferti nian libron, vi povas en multege da landoj, ĉar ne temas pri ĉiuj, vi povas eldoni de Britujo kaj pagi pli-malpli la saman prezon kiel ni en Britujo. Tio estas magia afero, oni ne povus fari tion aliloke en Esperantujo. Kaj ne tiom da libereco rilate prezon. Do tio estas ĝeno, por ĉiu bono estas kosto. Do mi diris pri okuloj, ke tio estas, do, laŭ mi, pli-malpli 10 eŭroj. Jes, sed ni ne ricevas 10 eŭrojn kontraŭ tio, ĉar mi devas diri, kio estos la rekomendata prezo, do la aperigata prezo, aperigota prezo, se la vendejo fakte volus fari tion. Sed la libroservoj devus ricevi rabaton, alie kiel aĉeti la libron? Do la afero estas ekzemple, ke por unu el niaj libroj mi elektis 10 pundojn, tio estos la oficiala prezo. Sed mi devos proponi rabaton, 35 el centan. Do tio signifas, ke el tiu 10 pundojn la alia libroservo pagos kiom, 6 kaj duono? Ni ne ricevos 6 kaj duonon, ĉar la libro kostas por la presado, do ni devos ricevi iom, ni devos pagi iom da mono por presi. Do por tiu ĉi libro la prezo estas 10 pundojn, la publiko, la aĉetonto pagos 10 pundojn, tamen ni ricevis nur 6 kaj duono, kaj fakte devas pagi iom pli, do nia propraj enspezoj estas 2 kaj iom, kaj ĉe kelkaj libroj eĉ ne tiom, ĉar tiu statistiko estus sen aliaj kostoj, sed kiam vi jam devis aĉeti la tradukrajtojn, eble aĉeti la kovrilon anstataŭ krei la propran, tiu malaperos el la profitoj. Sed la tekniko funkcias, mi montros. Do, tio estis niaj lastaj 3 monatoj. Kaj vi vidos, ke ni, de tiu Kometo en Muminvalo, do la unua en la Mumin-serio, ni vendis 83 ekzemplerojn, kaj preskaŭ 80 ekzemplerojn de tiu detektiva romano, La kurioza incidento de la hundo en la nokto. Mi tre ŝatas. Kaj kutime estas ĉiam iu en la ĉambro, kiu diras: "Ah, do kiel oni eldonas libron jam disponeblan en la nacia lingvo?" Nu, ni povas montri, ĉu ne, ĉar Ĉu li bremsis sufiĉe estas originalaĵo en Esperanto, tamen faru la komparon. Do, fakte, homoj volas aĉeti la libron, kiun ili jam konas kaj amas kaj volas posedi ankaŭ en Esperantujo, en Esperanto. Kaj la tria maniero, do, tiun, kiun ni fakte uzis plej multe ĝis nun en EAB, mi ne tre rekomendas, sed mi klarigos. Do, kunpresado signifas, ke vi ne estas la sola, kiu eldonas tiun libron. Vi estas unu el pluraj, kiuj eldonos ĝin en via etna lingvo. Do temas pri unu granda, ni diru, kunmeto. Do la principo estas, ke kiam oni presas kutime, oni havas dosieron kaj blankajn paperojn kaj ĉion oni presos sur la blankan paperon. Ĉi-foje ne. La paperoj ne estas blankaj, oni jam presis la koloron sur ilin, kaj oni aldonas por ĉiu etnolingvo nur la tekston, aŭ pli ĝuste nur unu tavolon nigre blankan. Do povus havi iom da bildoj aŭ iom pli ol simpla teksto. Do, ja, do tio estas tre bone, ĉar vi ne devus pagi tiom, sed restas la problemoj, ke vi devas aperigi ilin, devas meti ilin ien. Mi aparte ŝatas, ke iu alia devus aranĝi, kiam ni aliĝos al tiu sistemo, sed vi ne povus fari multon por ŝanĝi, por personigi la enhavon, kaj plej grave, vi havas nenian flekseblecon rilate la limdatojn, ĉar temas pri iu granda projekto, en kiu partoprenas pluraj eldonejoj, iu alia administras, kaj do vi ne povas ŝovi la limdaton, kaj se vi ne faros vian kontribuon ĝustatempe, do tio estas malbonŝanca por vi. Kaj jes, do, estas neevitende, ĉar vi ricevas la dosierojn, vi tute, tute devas uzi InDesign, ĉar alie vi ne povus fari la libron, vi ricevas la dosierojn en formato InDesign. Do jen ekzemplo, do tio estas libro, kiun ni eldonis, La 100-etaĝa kosmoŝipo. Do tio estus jam presata. Kaj oni sur ĝin aldonas esperantan tekston, tamen ankaŭ francan aŭ germanan, depende de la kontrakto. Do mi ne resendas tion por presado. Mi faras tion. Do, tion mi ĝuste celis, kiam mi diris, ke ne celas nur pri teksto, ĉar tio ne vere estas teksto, mi simple kreis tion, tio estis bildo. Kaj oni presas do tiun tavolon sur tiun, kaj la rezulto estos tiel, kaj, do, se la teksto estas franca, oni vidos alian lingvaĵon sur tio. Do, tio estas nemalbona maniero. Do, jes, jen libro, pri kio mi tre fieras, nia granda briko. Plej bela libro, kiun mi iam ajn vidis en Esperantujo, sed ni ne rajtas konkursigi ĝin en la belartaj konkursoj, ĉar laŭ la reguloj la gajnintoj de la antaŭa jaro ne rajtas konkursigi alian libron, do iu alia havos la okazon. Do jen kiel la libro estos, aŭ tiu paĝparo estas en la libro, sed mi devis pretigi ĝin tiel, do ĝi ne estas tiel evidenta. Jes, mi ĵus rimarkis, ke estas iuj informoj tie, pri kio temas. Bone, do tiu etikedo aperas ankaŭ flanke. Do mi devis aldoni, mi devis jam fari la artaĵojn kaj meti ilin flanke. Oni apenaŭ rimarkis ilin, sed se ili ne estus ĉi tie, oni plendus poste. Kaj do, ja, do mi ne povus maltrafi la okazon paroli pri alia projekto, pri kiu ni en Britujo estas aparte fiera, ĉar temas pri projekto, kiu de la komenco daŭris pli-malpli 8 jarojn, mi supozas, eble iom pli. Temas pri la plena poezia verkaro de Marjorie Bolton. Mi diras nia Marjorie, tamen nia ankaŭ ekster Britujo. Mi ĉiam pensas, ke Marjorie ne estas brita esperantisto, sed ŝi estis esperantuja esperantisto. Do, ni eldonis ĝin, vi povus diveni, laŭ la unua tradicia maniero, ĉar jam la paĝgrandoj estis nekutimaj. Ni volis, ke ĝi aperu kiel tria en serio post iamaj kolektoj por William Auld kaj Baldur Ragnarsson. Do ni devis elspezi multege da mono, ne devis aĉeti la rajton, ĉar ni jam havis, tamen presigi la librojn, kaj fakte du librojn, ĉar Marjorie estis tiel fekunda, ke originale estis 1400 paĝoj da teksto. Ni iam sukcesis kompaktigi ĝin en 1200 paĝojn, tamen ne plu ol tio. Do du volumoj, efektive du libroj, kaj stokoj restas en Britujo por la britoj, sed ĉar ni presigis la libron en Slovakujo, ni pensis, ke estus bona ideo lasi la plejmulton de la stoko en Slovakujo, ĉar tiel vi, kiu volos aĉeti ĝin, ne devus pagi la frenezajn kostojn por ricevi ĝin el Britujo. Do aĉetu ĉe ECI. Kaj por resti informata pri niaj projektoj en Britujo, mi invitas vin kontroli tiun paĝon, kaj fakte vi povus ricevi ĝisdatigojn de ĝi, do mi montros ĝin nun en la retejo, tiel ke ankaŭ vi povus vidi ĝin. Kaj jen do nia paĝo pri eldonado, kie vi povus trovi informojn, unue tre grave, kiel ricevi la novaĵojn, simple temas pri tio, ke vi alklokos tiun butonon. Kaj pri tiu ĉi nia libro jam estas iom da informoj. Kaj tiel vi ne devus ĉiam kontakti nin, kaj ni ne devus ĝeni vin per retpoŝtaĵoj, kiun cetere ni ne faros, tio estas kontraŭ la ĵ-DPR. Sed vi povas ricevi la informojn ĉiam, kiam mi aldonos ion novan. Kaj plia afero estas, kaj mi revenos nun al la kutima prezentaĵo, ke ni bezonas pli da tradukantoj, kaj la kialo estas, ke EAB nun fariĝis, laŭ mia nemodesta opinio, majstroj de la infanlibroj en Esperantujo. Plenigis aŭ ŝtopis la breĉon en la merkato por infanlibroj. Sed mankas libroj en aliaj kategorioj, kaj ni pensis pri, ekzemple, novaj lernantoj, progresantoj, kiuj volus legi ion interesan en Esperanto, sed ne poezio, ne pri la movado, ĉar ne mankas tiaj libroj, volas legi ion rekoneblan, tiajn librojn, kiajn oni trovas ĉe stacidomoj, en flughavenoj, ktp. Do ni baldaŭ aperigos ekzemple libron de Agatha Christie. Kaj ni transiros al tiaj libroj, do ni bezonas pli da tradukantoj. Do, ja, do ni invitas vin kandidatiĝi por fariĝi tradukinto de EAB. Ni antaŭ 10 tagoj lanĉis konkurson, fakte du konkursojn, por traduki du librojn, ĉefan konkurson kaj duan, kiun mi subnomis Nova Talento, do relative facila libro. Kaj estos premioj. La premioj estos, ke ni kontraktos kun vi por eldoni la tutan libron. Vi rajtas peti konsilojn dum la verkado. Se vi estos tiu gajninto de Nova Talento, vi ricevos ses unuhorajn sesiojn kun konataj tradukistoj en Esperanto, senpage, ĉar ni pagos, ni jam aĉetis la rajtojn, kaj finfine vi ricevos la eldonitan libron, kelkajn ekzemplerojn por doni al la patrino, kaj dankesprimon. La dankesprimo estas sufiĉe grava, ĉar en Esperantujo malmulte da homoj enspezas monon, do la dankesprimo estas 500 pundoj, do pli-malpli 600 eŭroj. Do mi montros al vi en la retejo la paĝon, kaj vi havos ideon, pri kio temas, do. Do jen, kiel ni diris, du libroj, ni jam aĉetis la rajtojn, do ne estos problemo, vi ne riskas, ke vi faris tiom da streboj, kaj fakte ni ne rajtas, ni rajtas fari tiom, mi jam kreis la kovrilojn, kaj do jen la ĉefa konkurso pri Rebecca de Daphne du Maurier. Do tre konata libro en la angla literaturo, en la literatura historio. Mi substrekas, ke ni jes tradukas el la angla, ĉar ni mem ne povus kontroli la kvaliton, se ni ne kapablas legi la libron. Povus esti, ke la Esperanto estas tute perfekta, sed ke oni ekzemple maltrafis iun nuancon. Kaj due temas pri tiu, kiel mi diris, konkurso Nova Talento. Do vi ne devas traduki multon por la konkurso, temas pri simple unu ĉapitro de Matilda, kaj la limdato por kandidatiĝi estas Zamenhof-tago, do la 15-a de decembro. Poste restos 6 semajnoj ĝis la lasta tago de januaro en iu venonta jaro, nu, la venonta jaro, mi ne ŝercu, por sendi al mi vian provon. Kaj mi esperas, ke ni ricevos, do, ni nomos ne nur unu gajninton en ĉiu kategorio, sed trovos aliajn homojn, aŭ plurajn homojn, kiuj estas bonaj tradukantoj, kaj do montris, ke ili interesiĝas pri tia laboro, kaj do ni povas fakte kontrakti ankaŭ kun vi, kiuj ne estas la gajnintoj. Do jen la afero pri la tradukkonkurso, kaj nun mi revenas al la kutima prezento. Por diri, ke jes, do, jen la fino de la prezento. Do, gratulon, se vi daŭre estas kun ni nun. Jen la afero de tute nove freŝbakita eldonisto, kiu sukcesis eldoni pli-malpli 16 librojn en la lasta jaro. Do. Aha, bone, do mi ricevis demandon de Petro Baláž. La demando estas: kiu libro estis por vi la plej granda koŝmaro pretiganta ĝin, kaj kial? Koŝmaro. Bone, do mia propra dua libro, Enjoy Esperanto, estis koŝmaro, tamen tion ni ne eldonis, ne el ĉiuj. Mi ne volas diri, ke ni havis koŝmarojn. Ĉiu, kun kiu ni kontraktis, estis profesiaj, tre afablaj. Foje pro tiu kunpresada postulo, mi devis traduki libron ene de kelkaj tagoj, sed tio estis mia elekto jesi al la propono, malgraŭ tio, ke ne restas iom da tempo, restas nur kelkaj tagoj por traduki ĝin, kaj infanlibroj, almenaŭ miaj, estis sufiĉe facilaj. Mi imagas, ke por Ian Carter, kiu tradukis Spacon sur la Balail, la afero ne estis tiel afabla. Temas kiel La Krubalo pri la sama aŭtoro kaj ilustristo, sed ĉio en la libro estas rimoj. Do, imagu, ke vi havas nenian flekseblecon, se en la libro estis iu rano, kiu kirlas supon, vi devas uzi tiujn vortojn. Kaj fakte ni decidis, ke post tiel ni ne plu faros rimojn, krom kiam Hanso Becklin diris: "Mi certe, mi volus fari tion." Do, tro da aĵoj, kiuj aperos en januaro aŭ februaro, fakte estas rimlibro. Do. Bone, do Dorota havas demandon, kiu estas fakte elstare bona, ĉar mi povus iom pli paroli pri tio. Do ŝi demandas, kio estas mia plej ŝatata libro de la laste eldonitaj, kaj pri kiu vi plej fieras. Do, mi havas tri, pro tri diversaj kialoj. Do mi provos klarigi, domaĝe, ke la kato ne serĉos libron por mi, ĉar mi, Pebbles, ne, ŝi ne interesiĝas. Do, tute unue en la listo, La Aventuroj de Alico en Mirlando, simple pro la grandiozeco de ĝi, kun tiu oro, la fakto, ke ĉie en ĝi troviĝas bildojn, en ĉiu paĝparo, ke mi mem fakte devis imiti arton de renoma profesia artisto, do ekzemple en la angla, sur la kuketo estis "Eat me", do laŭ mi, mi perfekte imitis la originalan artiston. Same kun tiu en la angla "Drink me". Do, pro la kvalito, tio estas la unua. Sed estas pli ol kvalito laŭ tiuj taksoj. Do la dua estas, mi revenos post 2 sekundoj. Pebbles, where is it? Nu, pro alia kialo, Ni ĉiuj estas malsamaj. Do tiu estas infanlibro, kiu fakte estas plene perfekta kaj utila por pli ol infanoj, inkluzive de mi. Do la principo estas, ke homoj, kiuj ne kutime trovos en libroj, en aliaj medioj, homojn kiaj ili, en tiu libro, jes ja, do oni jam sur la kovrilo rimarkas, ke unu infano ne vidas bone, iu alia estas en rulseĝo, kie ŝi troviĝas? Tiu knabo havas nur unu kruron, kaj oni vidas en ĝi, ke estas ĉapitroj pri diversaj familispecoj. Do, mi unue pensis pri la eventuala fakte tradukinto, Jorge Rafael Nogueras, ĉar ĉi tie oni vidas, ke oni diras: "Mi havas du patrojn kaj pli junan fraton." Nu, estas vere, ke ankaŭ liaj infanoj havas du patrojn. Do, en ĝi ni scias pri lernomalkapabloj, pri diversaj familispecoj, pri diversaj kulturoj. Etnaj fonoj, KTP, adopto kaj infanzorgado. Kaj estas malkutime, ke homoj, kiuj spertas tion en siaj vivoj, trovu aliajn homojn en tiu situacio. Do tio estas la tria, kaj la trian mi ne povas montri, ĉar Pebbles, la kato, ne obeas al mi. Do temas pri iu laŭmenda libro, La kurioza incidento de la hundo en la nokto. Do temas pri libro de la jaro en Britujo en 2003, 4, 5, iam en tiu epoko. Ĝi estas detektiva romano, tute sensimila al ĉiu alia, ĉar jam la detektivo kaj rakontanto estas 15-jara aŭtismulo, kiu trovas morta la najbaran hundon kaj volas solvi la problemon, kaj unuafoje en la vivo tutsole iras en la mondon ekster, preter la strato. Mi substrekas, ke jes, la libro estas elstare amuza, kaj mi plene ridis eĉ enpaĝigante ĝin, sed oni ne primokas tiun rakontanton. La afero estis, no, oni ridas kun kaj apud li, ne pro li. Do ĝi ne estis malica, kaj mi kaŝis fakte en la libro du esperantaĵojn, do doktoro Zamenhof kaj la Esperanto-flago trovas en iu paĝo, laŭmemore 232, sed mi ne promesas. Do jen la tri kaj jen la tri kialoj. Ho, mia amikino Manuela, kiel ŝi diras, kiel vi adaptas la tradukojn al la Esperanto-kulturo? Ĉu vi povus doni kelkajn ekzemplojn? Jes, bone, do mi faros nun, mi revenos. Do, kun plia libro, La plej eleganta giganto de la urbo. Do, en tiu libro, kiu estas la unua, do la tria de tiu teamo, sed la unua laŭteorie sen rimoj, ĝis mi konstatis, ke fakte estis rimoj en ĝi, sed ni ne konstatis tion en la momento, ĉar oni devos havi aparte strangan anglan akĉenton por rimi giraffe, do ĝirafo, kun scarf, do koltuko. Do en ĝi mi faris kelkajn ŝanĝojn, sed devas nun trovi ilin. Kie vi kaŝas vin? Ah, jes, bone. Do oni vidas, ke estis iu afiŝo pri ĝirafo, kiun oni ne plu vidas. Do mi decidis, do malaperis ĝirafo, jes, do iom kiel Gerda, sed ne povas multon fari, sed mi aldonis tekston. En la originalo estis iu telefonnumero, kaj mi aldonis al ĝi: "Demandu ĉe ĝia kolego." Do, tio estas ŝerco en Esperanto. Kaj mi aldonis al kelkaj vendejoj informoj pri, ekzemple, kie ĝi troviĝas. Do, mi simple diros, anstataŭ vendi. Do, estis iu librovendejo, kiu nomiĝas Libroj ĉe Lazaro. Kaj en diversaj aliaj, ah, mi forgesis. Eĉ la roluloj estas esperantistoj. Do, jen aliaj aferoj, kiujn mi aldonis al la libro. Do, mia amiko Fernando, do, estas miaj amikoj, kiuj volas paroli kun mi tre, tre kortuŝe. Ĉu vi legas ĉiujn de vi eldonitajn librojn? Estas tiom da en mallonga periodo. Kaj kiel kutime li montras sian afablecon, gratulon kaj dankon pro via agado. Do same al vi, kiu estas multe pli pacienca kaj diplomatia ol mi povus esti. Do la respondo estas fakte, ke mi kutime ne legas ion ajn, kiun mi mem eldonis, do la lernolibroj aŭ la Brita Esperantiston, ĉar la risko estas, ke mi trovos eraron, do tio estas kiel iun juko, kiun mi ne povas malaperigi. Pri la infanlibroj, jes, kelkaj, sed ne ĉiuj, ĝuste pro tiu timo, ke mi trovos ion, sed Alicon mi legis, Pu-Angulon mi legis, jes, kaj ŝategis, kelkajn aliajn ne. Kaj lastatempe mi legis la reeldonitan Ĉu li sufiĉe bremsis, kaj do mi avertas, ke aĉetu ion alian. Mi preferas tradukojn al la originala literaturo. Mi ĵus rimarkis, ke venis antaŭ kelkaj tagoj alian libron, kiun mi povus legi, do mi revenas. Do mi misinformis, kiam mi diris, ke ni ne vere plu okupiĝas pri infanlibroj, ĉar ĵus alvenis tiun por tre, tre etaj esperantistoj. Vi vidas, kia libro ĝi estas. Ĝi estas por eĉ beboj. Do tion mi aldonos al la legolisto, kaj mi trovis, dum mi estis en la Angulo, tiun ĉarman kurioza incidento de la hundo en la nokto, kaj nun mi kontrolas mian antaŭan fuŝmemoron, eble, ja, mi plene fuŝis pri la paĝnumero. Do, temas pri 220. En tiu paĝo oni vidos, mi trovos. Do, jen doktoro Zamenhof, kaj en la sama paĝparo estas la Esperanto-flago. Do, ion alian, Andy Blair, mi gratulas vin, tema. Ah, bele, do, ili ŝajne ricevis Alicon en Mirlando, kaj fakte vi mendas de ĉe ni, mi kredas, Andy, mi vidas vin en la retejo. Mi konsentas, ke ĝi estas la plej bela libro eldonita en Esperanto iam dum la tuta tempo. Dankon, Andy. Jes, ĝis ni trovos kontrakton por fari la duan libron en la serio. Tio estas Trans la Spegulo kaj kion Alico trovis tien. Ĝis nun ni ne sukcesis trovi kontrakton aŭ aranĝi kun aliaj eldonejoj por aliaj etnaj lingvoj, sed mia celo, se mi povus elekti, estis, ja, ni farus tion en tiu jaro, kiam ni plu rajtas konkursigi librojn, do venontan jaron. Do, dankon, Andy. Do, ja, do, Niko Voloŝin, do. Mi estas Niko, artisto. Ah, bone, tio estas, do, serioza demando, do, jes, de amiko el Ukrainujo, kiu, do feliĉe, gratulon, fuĝis el la milito, do, tio kontentigas min, loĝas en Hispanujo. Ah, do, la problemo estas, do, li petas kunlaboro pri originala verko. Kiam mi klarigis pri tiuj infanlibroj, ni uzas tiun aliron kunpresado. Tio estas, ke fakte la libroj jam ekzistas, ni okupiĝas ĉefe, fakte ekskluzive pri tradukoj. Por fari originalan libron tian, do kun bildoj, oni devas presi, kutime sur kolor, oni devas presigi kolore aŭ uzi nekutimajn dimensiojn, do ni ne povus fari tion pro laŭmenda presado, kaj tio estas movo al originala verkado, do tio ne estas nia sfero ankoraŭ en ABO. Ni okupiĝas pri titoloj, okupiĝos nun pri titoloj, kiujn esperantistoj rekonas kiel ekzemple Agatha Christie aŭ libro de la jaro en Britujo. Do, mi dankas pro via interesiĝo kaj pli grave, mi esperas, ke vi bone fartos. Sed estas malfacile, mi ne volas mensogi, estas malfacile prognozi kiel ni fakte povus fari originalajn verkojn. Do, mi dankas ĉiuokaze. Kaj Łukasz, alia amiko: Ĉu vi konsideras eldoni tradukojn ankaŭ de alilingvaj libroj? Ne, mi menciis tion. Do, dusence ne. La unua estas, ke ni ne simple ricevas la tekston kaj eldonos ĝin. Ni poluros, ni faros kelkajn ŝanĝojn, ĝis ni estas plene kontentaj. Tio povus esti simple, ke ni preferas niajn proprajn citilojn. Kutime ni permesas al la tradukinto uzi siajn preferojn. Ekzemple, en tiu libro Simon Davies esperantigas ĉies nomon. Do la detektivo estas Kristoforo Beno kaj ne Christopher Boone, kiel en la angla. Aliaj preferas fari alie. Same pri landonomoj, ni ne ŝanĝos tion. Do, kiel mi diras, ni kontrolos, ni faras ŝanĝojn, sed ni devas esti certaj pri la kvalito. Do, kompreneble, se ni ricevos tradukon de iu verkita originale en la pola, la lingvaĵo povus esti tute perfekta, sed ni ne povus kontroli, ĉu vi ne maltrafis ion. Povus esti, ke en la komenco de la libro oni menciis ion kaj poste oni remencias, kaj tio estas kerna afero por solvi la enigmon ktp. Kaj duasence estas, ke mi estas tre kontenta, ke esperantistoj el la mondo per tiuj servoj povus aĉeti niajn librojn en la internacia lingvo, kontraŭ la samaj prezoj, kiujn ni en Britujo pagas, kaj ne devas maltrankviliĝi pro la afranko ktp, sed nia kerna tereno estas Britujo. Do estas sencohave, ke ni povus raporti poste, ke ni eldonis tion, kion vi rekonas, kaj tion, kion vi rekonas, kaj rikolti tiel tiom da kapjesoj kaj aproboj kiel eble. Do, se ni estus la Universala Esperanto-Asocio, la respondo estus, kredu min, tute male, sed ne povus esti tiel por ni en Britujo. Kaj mi kredas, ke mi finfine atingis la finon en gloro. Do, mi ĝisas, mi kisas, mi gratulas, se vi ankoraŭ ne dormas, kaj dankas pro via interesiĝo. Legu niajn librojn, vi trovos ilin en interreto. Ĝise kaj kise. En la mondon venis nova sento.